Sí, al mismo. ¿Qué le se patina? No, ya se me empezó a doler el cuerpo, don Mija. ¿Y te duermes de este lado? No, no, de este lado, bueno, de entre los dos. No duermo solo. ¿No has abierto la cintura? Recárgate aquí. Saca el pecho. ¡Oh! Suéltate. Manos duras. Saca el pecho. Extiende los brazos. Acomodándolo. Y no haces buen calentamiento. No. ¡Oh! Suelta, respira. Relájate. Flojita. Me pregunta que te va a volver más necesario. Pecho tierra. No. Boca arriba, perdón. Vamos a atacar esa primero. La rodilla. Y está endurecido. ¿Le tienes miedo a exigirle la articulación? ¿Qué tal? ¿Qué tal, amigo? Suele rico, ¿verdad? Suelta, respira, exhala. Suelta. Y ya con miedo, suelta la pierna. ¿Sí? Tienes endurecimiento de articulaciones, falta de actividad o buen calentamiento. Respira. ¡Oh! Rico. Pero qué rico. Suelta. Ahora sí va a quedar mi hombro. Está todavía medio colgado. Me tocaba este primero, no. Suelta la pierna. ¡Oh! Flojita. ¡Oh! Boca abajo. No. Ya no. No me la fuerte, no. No me la fuerte, no. Baja los brazos. Suelta las piernas, no las muevas, déjalas muertas. ¡No! Ahora sí te pisaron, amigo. Suéltate. Ya estás bien tieso, mano. ¡Oh, no mames! Ay, yo ya no juego. ¡Oh, ¡Oh! Ya no. Ya vengo. Dígale que no le suelta hasta que le diga mi amor. ¿Quieres matar con ocio? Ya no, mi amor. Suéltate. Que me pisaste. ¿Qué? Que me pisaste con tu bota. ¿Quién manda a esconder las manos? Póngalas ahí. ¡Oh! Saca el pecho. ¡Oh! ¡No mames! Suelta barriga. ¡Oh! ¡Oh!
este bracito de este lado. No, ¿qué crees que ya no? ¡Oh! Igual del otro lado. Sube rodilla. Acá arriba. ¿Qué tal? ¿Cómo sientes las rodillas? No, toda madre. Aviéntame. ¿Dolor? No, ¿Con las puntas de los pies? ¿Cómo sientes la cintura? no, bien. Pero sí peso. ¿Cuántos kilos pesas? Como 98. Ay, nada más te llevo 10. ¿Ya acabó? Ay, güey, no, se güey. quedó un putazo. ¿Ya se soltó Tlalo? Ya. No. Sí, ya. ¿Sí? Empezó leve. Sutil, así como brisa, ¿no? No me quería poner el traje de baño. Sudas a madres, pues. Suéltate. ¡Oh! No mames. ¿Qué tal? ¿Cómo estás chillando? ¿Mareado? No, ¿Cómo sientes los tobillos? los tobillos bien. Los dedos de los pies, Todo bien. la cadera. Sí, ya. A ver, estira las piernas. Levántame una pierna. ¿Dolor? No, La otra. Las dos. ¿Qué tal? bien. Siéntate. Redóndase las piernas. Suelta el cuello. Así que yo soy una madera. Ahí está. Las manos. Flexiona el frente. Despacio. ¡Oh! ¿Qué tal? ¿Te rindes o quieres otra? Háblele a otro luchador. Tócate las puntas de los pies. No, no llego para la panza. Nada, nada.